le, hk'awꞈ teˇ hk'aˇ k'ai ve le k'o, pa haˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve Eˇliˇshehˇ k'awꞈ k'ai ve. A menˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ teˇ maˬ pa le k'o, pa haˉ tuˬ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ oˉ nawˬ nehˇ leh ngaˬ hui maˇ te te leh shiˍ leh, naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha g'uˇ suhˍ jiˇ ve tuˬ loˍ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui pa haˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ pa taw ngaˬ pa taw hk'e k'o puiˉ a ma laˇ k'oˆ tuˬ, nehˬ maˇ le a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa leh, nyi nawˬ pa taw chi hk'e mawˇ tuˬ sho k'ai peuˬ ve, nawˬ pa taw chi pa haˉ tuˬ g'a hpfuhˇ ve yoˬ k'o leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ puiˉ a ve. Hk'e k'o hk'a leh, chi hk'e te ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha geh jiˇ ve tuˬ loˍ ve, hk'e te leh mehˇchawˇma chi hk'aˬ hk'e te jiˇ ve le k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ cawˬ kuiˬ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve Eˇliˇshehˇ aꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ maˍ piˇ ve. Hk'e te pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo pa haˉ g'a hpfuhˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hto piˇ. A menˬ. Chaw yaˇ hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ga laˇ kaꞈ awˬ tawꞈ awˬ tawꞈ ceh cawˬ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw leh le, awˬ leh hk'a te ga laˇ maˇ g'a le. Yaꞈ nyi ga laˇ shawˉ ga laˇ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi teˇ k'o, ngaˬ hui a ga laˇ tuˬ maˇ heˆ yoˬ le. Awˬ tawꞈ awˬ tawꞈ cawˬ ve chaw yaˇ ga laˇ ve awˬ te laˇ kaꞈ teˇ hkui yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha hto maˍ piˇ tuˬ loˍ ve, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ pa haˉ laˇ a ma laiˉ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo a ma g'a hpfuhˇ leh hpfuhˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ hto piˇ tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ oˉ nawˬ nehˇ leh ngaˬ hui te ve maˇ heˆ te sheˍ leh le. Hk'e te leh, Eˇliˇshehˇ htaꞈ hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ naˇ a ma g'a te laˇ tuˬ le k'oˆ leh le, ka naˆ ehˉ nyi awˬ k'o, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ k'awꞈ hpehꞈ ve dawˇ naˇ a ma g'a te laˇ tuˬ le k'oˆ sheˍ leh k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ hk'e te leh yawˇ a, hk'e te leh yawˇ ve jeˬ tuˬ k'aˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ ve pa haˉ hk'a peu-eˬ le te g'a tuˬ k'oˆ ve, nawˬ ceˇ k'ai sheˍ leh nawˬ ve yehˬ paˇ yehˬ k'o k'ai sheˍ leh, oˇ ve iˉ mawꞈ k'oˍ le, iˉ bawˆ k'oˆ ve iˉ mawꞈ k'oˍ ca yuˬ ca maˍ e tcuh ve yawˇ k'o maˇ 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 cawˬ maˇ leh naˉ le, oˇ teˇ co-e teˇ k'awꞈ k'ai leh naˍ manˇ tuˬ iˉ kaˆ tuˬ keu yehˇ ve a ma ve keu yehˇ leh k'o jeˬ hpu le, jeˬ hpu leh te a ve oˇ ve iˉ oˇ ve htaꞈ bawˆ k'oˍ htaꞈ ca maˍ e tcuh ve hk'e te leh awˬ yehˬ paˇ yehˬ k'o hk'a peu-eˬ ca maˍ e tcuh ve, oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ k'o lehˬ, teˇ ca maˍ e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, bawˆ k'oˍ chi ma ngaˬ leh, nawˬ a ma te-oˬ, yehˬ paˇ yehˬ k'o kaꞈ yawˇ a k'oˆ tuˬ yoˬ. Hk'e kaꞈ le, ngaˬ e k'oˆ k'o yawˇ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ e ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ca ngaˬ peuˬ k'o, yehˬ hk'awꞈ k'awꞈ k'awꞈ la nawˬ ve aˉ hk'awꞈ jeˬ hpu oˇ ve ngaˬ e laˇ ve iˉ mawꞈ k'oˍ shiˍ htaꞈ oˇ tehꞈ tehꞈ sheˍ leh a ma te le k'oˆ k'o hk'a leh, yehˬ miˉ hoˆ tcuh ve le. Chi a ngaˬ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a ma te Eˇliˇshehˇ mehꞈ yehˬ miˉ hoˆ tcuh ve leh naˍ dawˇ ve le. Hk'e te leh G'uiˬsha chi chi hk'e le na g'a tcuh laˇ ve k'o ma, ca maˍ e ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'a leh nehˬ maˇ chaw yaˇ awˬ hk'a leh le, teˇ ceuˬ teˇ yanˇ k'o hk'a leh laꞈ caꞈ puiˉ jaˇ le, a ma te tuˬ le. Eˇliˇshehˇ ca maˍ e tcuh laˇ leh ca maˍ la ve, hk'e k'o hk'a leh a ma te-oˬ, chi hk'e tawˇ laiˉ ceuˬ dawˇ tuˬ k'o tawˆ la naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ e k'o ngaˬ e ve peuˬ leh yehˬ miˉ hoˆ tcuh ve, yehˬ miˉ hoˆ tcuh ve k'o awˬ lawn cawˬ ve, a ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chi a ma hk'e te na g'a tcuh laˇ le k'oˆ k'o hk'a leh, ngaˬ hui awˬ hk'a leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ Eˇliˇshehˇ ca maˍ e k'o G'uiˬsha tawˇ hkawˇ laˬ hk'e yawˇ ca maˍ e leh g'aꞈ te yaˇ yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ awˬ paˇ awˬ ve tawˇ tuˬ awˬ gaˬ la puiˉ a ve, hk'e ve awˬ paˇ awˬ ve tawˇ hkawˇ tuˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'a leh ca maˍ e yehˬ miˉ hoˆ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ca maˍ e leh awˬ heˆ te tuˬ awˬ pon, awˬ kaˍ awˬ nu tawˇ hkawˇ maˇ loꞈ la g'a tuˬ yehˬ miˉ hoˆ tcuh ve law k'oˆ ma. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te chehˇ k'o le, awˬ jaˇ ve awˬ paˇ awˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ heˆ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve tawˇ hkawˇ tuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo loꞈ la puiˉ a, le gaˬ la puiˉ a. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui co ha awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ hoˆ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, a menˬ. Nawˬ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh na yuˬ leh g'aꞈ te a yoˬ tehꞈ k'o, maˇ hpehꞈ g'a ne aˬ, maˇ heˆ ne, chi hk'e chaw taˇ ca na mehˍ, chi hk'e teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ jaw maˇ hpfuhˆ jaw, oˇ ve tawˇ hkawˇ gaˬ la puiˉ a k'oˆ ve. Htaꞈ pa taw Eˇliˇshehˇ chi ve chaw yaˇ ve awˬ lawn htaꞈ G'uiˬsha chi shiˍ a ve htaꞈ pa taw yehˬ miˉ hoˆ tcuh ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ hk'e le yoˬ. Nawˬ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh huˉ yeˬ leh te k'ai chehˇ k'o, awˬ jaˇ awˬ ve tawˇ hkawˇ tuˬ gaˬ la puiˉ a k'oˆ ve, bon tiˉ lawˬ ve g'a caˇ se tuˬ yoˬ, g'a caˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh le, bon tiˉ te ve k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ tawˇ hkawˇ lehˉ ceuˬ g'a la puiˉ-a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ oˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ tuˬ maˇ heˆ-a. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, G'uiˬsha ve shaˉ hkiˆ g'a mawˬ ve. Haˍleˍluˆyaˇ. Hk'e te leh nyi miˇ hoˆ piˇ ve awˬ G'uiˬsha a loˍ na g'a laˇ ve le. Ngaˬ hui maˇ oˬ ve lehˬ le, chaw hk'e leh shiˍ gaˇ puiˉ jaˇ k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ te-a k'o le, heˆ naˍ maˇ heˆ naˍ le, laꞈ caꞈ ve, oˇ teˇ yehˬ deˇ daꞈ k'o kaꞈ le, te chehˇ ve kanˉ kaꞈ baˬ leh caꞈ k'oˆ caꞈ na nyi ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ naˍ paw tcuhˇ ve a, oˇ teˇ yehˬ ma a shu awˬ lawn k'oˆ daꞈ ve naˍ k'o le, laꞈ caꞈ puiˉ jaˇ k'o mehˇ maˇ mawˬ gawˬ k'o, hk'e te leh le choˬ kaꞈ hk'e yoˬ. Nawˬ mehˇchawˇma chi teˇ maˇ maˇ te, mvuhˇ hk'oˆ chi maˇ maˇ ngaˬ ve leh naˍ k'oˆ leh ngaˬ dawˇ ve taˇ le, Liꞈ hpu teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ chi hk'e maˇ bvuhꞈ-a. Chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ hk'aw hk'e le cawˬ ve yoˬ a shu kaꞈ le, ngaˬ hui yehˬ paˇ yehˬ k'oˆ ve kaꞈ awˬ hk'e le cawˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e te leh le, yiˍ miˇ hoˆ tcuh la k'o, nawˬ yiˍ miˇ hoˆ hoˆ peuˬ k'o hk'a leh nawˬ cawˬ ve awˬ chi le, naˍ ma chi mehˉ cawˬ ve oˇ hk'aw lo jeˬ mvuhˬ hpu ngaˬ e laˇ ve pawˆ awˬ hk'aw ngaˬ keu k'oˆ piˇ ve, na yuˬ leh g'aꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˍ manˇ oˇ ve maˇ peu-eˬ k'oˆ ma, hk'a peu-eˬ, hk'a biˇ hk'a shehˆ te sheˍ hk'a peu-eˬ le piˇ lawꞈ tcuh ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ peuˬ g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ jeˬ teˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ shehˍ g'a ve. Haˍleˍluˆyaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ leh chaw yaˇ tawˇ hkawˇ le, naˍ baꞈ shehˆ neˇ haiˬ tawˇ hkawˇ cawˬ ve, tawˇ hkawˇ shehˆ mehˍ tiˉ cawˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo le, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nawˬ na yuˬ k'o na yuˬ, nawˬ maˇ na yuˬ k'o leh nawˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve tawˇ hkawˇ nawˬ na yuˬ chehˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ heˆ htaꞈ kanˇ paˆ htaꞈ nawˬ maˇ g'a caˇ. Chi htaꞈ pa taw, mehˇchawˇma chi kaꞈ Eˇliˇshehˇ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ heˆ htaꞈ g'a mawˬ ve, shu yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ jeˬ shawˍ yuˬ k'ai tuˬ ve, luˬ k'ai shoˉ k'ai tuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ leuˆ yuˬ g'a ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ teh laˇ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ a loˍ cawˇ leh nawˬ hui gawˬ yuˬ teh laˇ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yawˇ yaꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ. A menˍ. Awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ chi htaꞈ pa taw chi mehˇchawˇma kaꞈ Eˇliˇshehˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve shaˉ hkiˆ htaꞈ g'a mawˬ sheˍ leh, lehˬ jeˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ g'a shehˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ yawˇ g'a hkanˍ caˇ ve tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, yiˍ miˇ hoˆ k'o, a ma te yiˍ miˇ hoˆ leh taˇ ca na le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh awˬ baˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ loꞈ la g'a tuˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ maˇ jaˇ. Lehˬ sha taˇ tuˬ hpaw na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, daꞈ ve sha taˇ maˇ g'a kaˇ. Oˇ teˇ hk'aˇ iˉ kaˆ uiˍ ceˇ, oˇ teˇ hk'aˇ miˬ heˆ uiˍ ceˇ, oˇ teˇ hk'aˇ maꞈ hpehꞈ ve, oˇ teˇ hk'aˇ chaw hk'awꞈ ma se ve, oˇ g'a kaˇ ve sha taˇ maˇ daꞈ le. Maˇ daꞈ. Oˇ ve yaꞈ teˇ ngaˬ hui na nyi chehˇ k'o le, awˬ suhˍ taˆ lo ve k'oˆ ve, awˬ suhˍ taˆ ve teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma zuhˆ la ve, yawˇ maˇ daꞈ ve sha taˇ teˇ g'a kaˇ chehˇ ve law. Hk'e k'o nyi ma hk'aw gaˬ yawˇ keu a ve, keu a ve teˇ htaˇ maˇ peu le, a naˍ hpehꞈ la ve k'oˆ ve le. Chi maˇ caˉ daꞈ taˇ dawˇ mehˍ. Oˇ hk'aw taˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve sha taˇ teˇ g'a kaˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ ve sha taˇ cawˬ ve, a ma le shawˉ pawˍ awˬ bon taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon awˬ vuiˬ yuˬ laˇ chehˇ ve. Haˍleˍluˆyaˇ. Htaꞈ pa taw le, miˬguiˬ ve tawˇ hkawˇ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve.